Azul fell-awen. Si Muḥ, axir? Ça va? Acu txedmem dagi? Acu txedmem ass-agi? Ass-agi? Anɛam. Ass-agi d lpista. Acu d lpista-agi, ma ulac aɣilif? Sidi Lmulud. Ah, ṣaḥa. بارك الله فيك. أهلا حسن. أخيرا نعمة. Awi-d ukan. Ad yesɣezzef Rebbi di leɛmer. Amin. بارك الله فيك يا عمي عمر. إن شاء الله ربي. إن شاء الله ربي. إن شاء الله. إن شاء الله تذكري. آمين. بارك الله فيك. عمي الحاج خير؟ Ça va عمي الحاج؟ الحمد لله. تزمت إن شاء الله تلا. Awi-d ukan. أنا. أيوة. نعم. بارك الله فيك يا عمي الحاج. عمي القاسم، أخير. أنا، إن شاء الله. بارك الله فيك يا عمي القاسم. إن شاء الله ربي. محمد، أخير في الأول. Acu ken-id-yesqan akka? Anɛam. Acu ken-id-yesqan ass-agi ar dagi? Acu ɣ-d-yesqan? Anɛam. Ass-agi, Allah ibarek, neqqar lficṭi. Iwa. Ha? Acu lficṭi? D Lmulud Nnabawi Ccarif. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. Rebbi kul ɛid aɣ-d-ittaf s lehna d lehna, incallah. Incallah. Ih, tanemmirt-ik. بارك الله فيك. الله يسلمك. Wagi lxali Leḥlu. Meqqran. Xali Salem. Ali. Iwa. Ass-nni i ḍeggren les tracts tefra lgerra. Iwa. Fransa teffeɣ syagi le 20 mars. Le 19 mars ay argaz lɛali. 19 mars. Ana. Dukkel nta di mara. بارك الله فيك a Meqqran. Ṣaḥa. Ad d-ifk Rebbi lxir. Ad d-ifk Rebbi, ad d-ifk Rebbi tagmat. والسلام عليكم. Si Musa. Kif kif, Rebbi lxir, yak lxir. Incallah, amin. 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 Azul a ɛemmi Saɛid, wagi Ccix Muḥemmed. Tameɣra lehna, ncallah. Aseggas-agi-ni, ncallah. Amin. D lḥaǧa lɛali i xedmen, sferḥen-aɣ ass-agi-ni. Voilà. Ur nerǧa ara yeɛni annect-agi, walakin yeffeɣ-d nnig tezmert, yeffeɣ-d akken tyaqa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛni, lmunasaba-agi. Lmunasaba-agi i tt-txedmem. Lmunasaba, d ayen yeɛnan lmulud, d ayen i qqaren zik leɛwayed-nneɣ, d lmulud, d lmawlid nnabawi ccarif, d Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Iwa. Ass-agi, yeɛni, ad d-nemmekti talalit-ines. Talalit-ines. Ncallah d lferḥ n kmani lumma-ines. Barakallahu fik, a ɛemmi Saɛid. Ṣaḥḥit. Azul a ɛemmi. Oui, ɛemmi Ḥmed. Aḥeqq Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Yizzu. Ṣaḥḥa, Rebbi. Acu k-id-yecqan akka? Nruḥ ad nṣeddeq cwiya seksu. Ṣaḥḥa-inek, ncallah, yeɛni, seksu ad ɣ-d-yawin ṣṣeḥḥa, ad ɣ-d-yawin tadukli. Ncallah, ad ɣ-d-yawin ṣṣeḥḥa, ad ɣ-d-yawin aseggas amerbuḥ. Ncallah. Ad ig Rebbi mkul aseggas akka, ncallah. Barakallahu fik, a ɛemmi Ḥmed. Ad yeɛfu Rebbi lmumnin. Ncallah. Axir Kamal. Acu txedmeḍ a Kamal dagi? Teččeḍ wala tettetteḍ? Ččeɣ, tetteɣ. Ṣaḥḥa-nwen. Barakallahu fik. Ṣaḥḥitek, ḥerz Rebbi. Ṣaḥḥit. Ɛmar, amek i k-qqaren akken? Lɛerbi, Lɛerbi. Lɛerbi. Azul fell-ak. Amek yeɛni, d aḥemmel i tḥemmleḍ igerdan-agi, ɛzizit fell-ak? Ṣaḥḥa-inek. Axir? Ça va? Acu k-id-yecqan ar dagi? Ẓriɣ kan amek, ad nɛiwen cwiya. Aywa. Les jeunes-agi. Kečč mačči jeune waqila. Si, si. Iḥerz Rebbi. Merci, tanemmirt-inek. Azul Mehdi. Acu txedmeḍ a Mehdi? Azul. Txeddmem akka? Aql-aɣ nqeddec ciṭuḥ. Oui. Ɛmar. Ça va? Azul a Akli. Voilà. Ça va, alḥemdulillah. Ncallah ad dument tegnatin am tigi. Iga ad nettemlil, iga ad teǧhid leḥmala, iga ad teǧhid tegmat. Tanemmirt-nwen. Iwa, ɣellik, ɣellik. Ad tbineḍ belli kečč i jeune. La musique, أنا عزيز. Ṣaḥḥa-inek, ṣaḥḥa. Ya axi, lɛafiya, ɛeslama-nwen. Ṣaḥḥit, acu yeɛni? Nferḥ mliḥ, mliḥ. Iwa. S warrac-nneɣ, s lxir-nneɣ, s yimɣaren-nneɣ i d-ddukin. Barakallahu fik. Ɣef wacu ssebba, akka ur bla ara ɛemmi Ɛli? Ssebba. Nɛam. Bac ad zedqen axxam, timeqbert tajdidt. Iwa. Ɣef wacu ssebba, bac akken taqdimt-agi teččur. Nɛam. Ilaq ad nefteḥ tameqbert tajdidt, ṣṣadaqa-agi ma kber. Ncallah Rebbi. Voilà. Yeɛni, iɣriben, ncallah, atan ncallah ad asen-d-rnun diɣen ayen ikter.